Masing jora hapaikha gesang boyer sipjawi. Hugo ketal mai kanya bagui bolong soksai tier inglaijak. Khetoni mai ketal nok nogo kasajak. Nok brum brum guria mairum snamjak potrepot kothok amangrok. Khundrupui motom jip jip khe nukung thugui no mui borok songjak. Tiring bisi ketal no yachak sogui kamini okra chakal rok palpak sakhe resap laikha. Sikla rok changgori sak hawi masalakha mamita masamung. Beri sikli rok samo theiri kenai kanai risa borui kisma ko laikha bisi ketal no khatongui tong thokma bai kupulong cherai rok yafa khorobui bahal laikha. Kaitoni hamjakma te hamari kupulung tubui fakya kamio tiring bisi ketal. Pulyano tiring bisi ketal ni faiflaya hamjakma te hambaya faro kokborok IQ education nai tongnai khajani takuktai bukuk songno sini video rokno nai like comment tei share khlai singno logiri tongma bagui kha khlayo oi bisi pulyani simi bisi paithak jora hanya hai norokni hamjakmu kokborok IQ education ruwano nei hake faji lere oi tabuk silayana tiring bisi ketalni most interesting fact rokno. Fact number 1. Tiring bisi ketal Bengaluru ni iyak iba Nawal Borsho ni sai tai bisi kham okra. Haya kheba 10 ni bisi ketal ni sai sekang sini ti prasarok ni bisi ketal iba diprai era cengjakka. Fact number 2. Tiring bisi ketal no pula cengiri nai Tirupurani bubagara jujarufa bono hamtorfa tai himti henibo sinijago. Fact number 3. Tiring bisi ketal pula palai jakha iba klai jakha 590 AD 590 AD ke abo English ni bisi afro ni simino Tripura era iba tiring nei Tripura kingdom ni calendar snamjakha. Fact number 4. Tiring Tripura sarok ni kaisa bisi ketal simia tiring ni sal engkha joto Tripura sarok ni keplai iba victory ni salbo kelayo bahake hinmale a salano bobagra hamtorfa It's Bengal ni kisa hano keplai ke Tripura kingdom thepamani a keplai salno ruksawino Tripura ira iba tiring bisi ketal hanai sakalakha bobagara hamtorfa. Fact number 5. Tiring himani abo kokborok kokthaya tamo ke abo kaisa sanskrit kokthani short form si tiring himani abo Tripura mase iba Tripura ira tai Tripura bisi khong himani se tai kaisa kokthai bai abono bisi ketal bo kuni mano. Fact number 6. Tiring bisi ketal 180 number King Bubagara hamtorfani simi bisi brum brum palai phaijakmani phiaba princely state Tripura Republic India by 1949 bisio March umani yagolo Tripura ira iba tiring bisi ketal kecharo kebangma bisi romui palai jakliya phia Tripura dofano hamjaknai tai dofani sinai nuknai rokni saitong bai 1991 bisio Tripura gopni calendar tai diary o tubujakha phia tabukbo Tripura gopni bisingtui Tripura ira tiring bisino officially recognized khaijagyaku gopni revenue department tai Agotra municipal council. Fact number 7. Tiring iba Tripura ira no sung nugimano gobangma bobagara bai snamjak puisa siki rogo bobagara jorani tasni mairang rogo tai agini kecham nokni phaklai rogo bahaino tiring hmei rijak nugimano abono karei bobagara bir chandra manikyo snamlangmani agulini kecham IGM hospital ni dalano bahaino tiring bisini salmari rok sijak tongo. Fact number 8. Tripura India by March umani ulo 50 years ni set gopang bisi romui tiring bisi ketal palai jagya ungi tongmani yagulo pulla tiring bisi ketal hanya hai palai jak pika 1991 bisini December talni 22nd salmari ro tai 2001 bisini simike state level tiring palai jaka kotor khlai PPAA disini nakolfang iba authority ni bisingtei sal thamromoi tiring bisi ketal der iba tiring festival loali jakha aba hakino 2001 bisini simi ini 2020 bisi jora sini kuchung laibuma bisi ketal choyawino palajak tongo hohododom-ke hayong ganangai omorok ungkha nangkukma sini tiring bisi ketal iba Tripura erani kuchung tai kuchuk laibuma ro ha khlayo borok age education ni bisingtui norok tiring bisi ketal no tui
huijak tai gubajak laibuma rokno saiman khana hino paithago kokborok IQ education nai tongnai ajini kiching sungno bisi ketalni paiplaya hamjakma yaparo